Ok, peb los txog ntawm uas Nas Haub, Nas Cas no na, Suav no na. Qhov chaw ua si ntawm uas chaw nres tsheb thaij duab no yog ib qhov chaw zoo thiab tseg ntev kawg lawm na. Ze 40 xyoo no lawm na kuv mam rov qab los txog. Tiam sis 2019 twb los tiam sis tsis tau thaij rau peb sawv daws saib. Hnub no muab thaij tso YouTube rau peb sawv daws tau saib na. Qhov no yog ntawm Nas Haub qhov chaw ua si uas nres tsheb ua si, ntawm qhov chaw ua si nyob no na. Ces dhau li ntawd ces yog pog tim tej roob ha, hnub no ib nyuag pos huab rau sab tid lawm, tsis pom dab tsi thiab tiam sis mas qhia rau nej tias yeej yog ib qub teb qub chaw puag thaum ub los puag tim tej kwj ha no na, tshav ntuj nrig, kho siab zim xwb. Uas qhia rau nej hais tias los txog teb chaws no ces kuj yog ib lub teb chaws uas qub teb qub chaw thaum yus nyob tiam sis mas ncaim ntev lawm, ncaim ntev lawm ces yeej uas txawv lawm deb kawg li thiab na. Muab thaij thaij tso YouTube rau nej saib. Qhia rau nej tias yog nej tau los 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 saib tej chaw no thiab. Ntuj deb kev ntev ces yeej yog ntev ntev mam los txog na. Muab tso rau no sawv daws tau saib os. Yog nej yog cov neeg nyob rau Suam Xeev Khuam pem no ces nej yeej paub tias tej no yog qhov twg rau qhov twg lawm na. Sab pog tim no sab tim uas hnub twb qaij yuav poob no na. Lub hnub qaij no puag tid lawm, ces lub hnub twb yuav ua poob rau puag tim npoo ntuj thiab, ces no twb yog 3 moos tsaus ntuj lawm na. Hais li no los rau nej saib, peb tseem mus kom txog puag pem xeev thiab. Yog mas. Ces hnub no uas vauv lawv tuaj tos peb puag nram Vias Cas los na, ces peb los lub vees na. Ces peb los nres ntawm Suam ntawm Nas Haub qhov chaw cig ua si no, ces los thaij me ntsis no rau nej saib. ຮອດແລ້ວ ເມືອງຄູນ ແຂວງຊຽງຂວາງ ມາເຖິງແລ້ວ ເມືອງຄູນ ແຂວງຊຽງຂວາງນະ. ມາເບິ່ງທຳມະຊາດເດີ ເມືອງຄູນ ແຂວງຊຽງຂວາງນີ້ກໍຍັງສວຍຢູ່ ກໍໜ້າຢູ່ ຈາກໄປທີ່ສະຫະລັດນານແລ້ວ ໄມ່ໄດ້ມາ ປະມານ 40 ປີແລ້ວ ຄິດເຖິງ ຄິດເຖິງ ແຕ່ວັນນີ້ມັນກໍມີເຟື້ອນິດໜ້ອຍ ເຫັນໄມ່ຄ່ອຍຊັດເທົ່າໃດ ແຕ່ມັນກໍມີປ່າດົງ ພູເຂົາ ເຕັມໄປໝົດເລີຍ ກໍໜ້າຢູ່ ໜ້າຮັກ. Saib nej puag tim tej no, puag tim tej kwj me kwj ha no, kev tsheb dawb pes vog tim no na. Kho siab zim xwb na. Sab pem no ces yog sab ncauj ke uas ib pliag yuav pais pem Xeev Khuam kiag os. Sab pem no na. Peb tus ncej pem no ces yog ncauj ke yuav pais Xeev Khuam na. Ncaim ntev lawm, lub teb lub chaw ncaim ntev kawg nkaus li lawm, tsis tau los mus ua si li lawm na. Xyoo no yog xyoo 2022 tuaj rau 2023 lawv noj tsiab peb caug nyob rau Phoos Xab Vam no ces thiaj li los thaij me ntsis roob hav no rau peb sawv daws tau saib nco txog lub nroog Xeev Khuam. Sab tim no ces yog ncauj ke uas los puag nram Vias Cas los na. Sab tim no. Yog nej leej twg los txog los ho los ncig ua si rau ntawm qhov chaw ua si ntawm Nas Haub Nas Cas no. Qhov no yog qhov chaw uas sawv daws tuaj ncig ua si na. Ces saib qhov no rau pem sab tid ces sab puag tid mas tias yog sab tim uas Nab Muas mus rau sab Noom Oo lawm no, sab puag tim no na. Qhia li ntawd rau nej, yog nej cov neeg nyob Noom Oo thiab Nab Muas thiab los mus rau Nas Haub Nas Cas thaum i ntawd es nej ho uas nim no tau ncaim lub teb chaws tuaj mus lawm los nej saib tej no ces nej yuav nco txog, nej yuav paub yuav pom na. Es muab thaij thaij li no rau peb sawv daws tau saib os. Muaj dab tsi no mam thaij ntxiv na.